Right, Dominic Marube na kororega bukurwa Mombasa watenga no urimi abo wachirime very late agende asante sana asi ogosoime yumurubi. By the way bado ukwana gotera kuli kwa Pastor Masese rende nyange gotera kuli wankuna sana ndege kama kongera asiki abasubati abange bangete enyangi abasubati abange meyagusi. By the way abange babe ina zimacha sana to manje chinyangi abange babe bangete chinyangi sana asiki ndege tangane ko nyanga okogengerwa konyanga omusubati obwete ngayaya na bawo chigo chakaiga achagengeru bete mwara uri chinyangi chinyinge asa mondogo ngayaya nyarebe na chakole nyangi omwise ko nyarebe ngo chakora nyangi osengo chiyasigetiga go chimumwinaria ngo korari nyangi babanga kabisa agali abate y'abantu bapime bitenge kabisa bapinge bitenge cyo baba murabasha mbaka ali baramanya na kigima bacho mucie barumucie all of a sudden wacha ko realize nganyangeri teyo urete ukwanire nyangiri. What happened? Ani omuntu nale kamuntu nkale akamunyina nkale usaka subati nkale kai wetu sina kanyanda mwa mukalinda atebe emokeri ya libero akaminyoka gali ajote mu muroli ngayaya mwise ko lino kaete na naje te skuru umuntu oli ka kinero umuntu kunyoma no tika pingoli gili umuntu oli anyasa tali muntu yani oli tali muntu bakotiano ogenga boli obeke bite mbako mu muroli atanga yaya iga oyo tawo chagonkonya asiki timetiki ko aramba ko monta go chikogenga mbako choma tenga yaya muise ko lyo maete na arasogete akagenda go chibogere mantiga ukorere kingi yekurieta pilipili soila ya kuashia nini abantu akere bimbere ne totale ngoro no metenga ose bate baneti kwama yose musubati oneta yo muronga yaya china arenge ganega kwa makana tanga yaya oliga wataka mwana gete nendo mwana oliga akyo mukorobi nenda hakamura akino chonya ale tata nende nyangi akingware kuri yonderende akina atachita ngogote ni ngogotuma nchucha ndikireta amangana abantu mo unendo nekira kyo koranga abantu babwete sana. Most of the ladies actually most ladies na babwete sana na abasacha ndari mona lakini asabiseke mono abiseke no bawucha bagengeno na murango gengero balirende utatiga yaya mono abiseke no na murango gengero such that munda kana tangaki ochosoke boyondoli muito makoli tatanya makoli osemukaya muito mukayo linkia rochenere nkiabwate akinyo none nyomba nerali gaki esega bona ochukunyo esega moko lire nyangi nkikiuchandete aye nkikiauchanda mono nkikiauchanda namangana abandi ikina kigende kitangani kweranga abantu bobo achinyangi gende kitangani egento gya kabere asaba subati mono gento bakobwa nabako nyongo subati bintu mbira akoleteye inazimacha zitokota abantu ngo kibali bahangama indumbiro ko nyonga ogokora kerere ubusaye bwabo ngo musubati na chete nara akolete bintu getega bikamanyikana ose kaibora ose rindige kaba ose akaibwateranya enda abantu bakamanga na chita akarusi ubulito buli yama ko nyongo musiko yobwanga yaya ndachigotebeni nyangi ngokora abantu mbamanyete nakigo chakoba mumuro yamanya baba ne narabwatire kigingende mero musikotanga yaya irachiebe nyangi irachiebe abana nabarobo bwanga yaya metabesgeni kare okay natari wiskoboka no nabamura mwichereye kasigaterire mu bwaterende wanchaniga bo saye bulia kwanyanga no chibichancire ko nyamo kunya waka nini binte binge koma korengere ringa kibinte binara akorete irabane nyangiye umuntu atalenta nsariri naende naingo chigo chakera ubusuku bobwensi mwara reshinyangi chinge chiko babunego umuntu ogengero koraki bono ibintu binabikogeranga andake abaseke bobwanga yaya enyangiye nyangiye yaya nabira koraki nabira arete amangana mange gobono umwanchu mategereri batanga umuntu no muntu nano musani oliyo tebana kumatema merobiri yawo yonza ngonya kwa mata merobiri yonsi anene arokale kuna kuruga nako anya no mwese no kuba twetu mwese ko minunga yaya mumurana arega igana anyora na watora ibise okore nyangi nchungo twira tora kwana nerega na ono mororerani kwagendaga ariko yo no mwese ko yochire mayo mota bya magana ogengire osoko uri no musacha yo no muntu lakini tuko tara kolega kote anga umuntu no koraki umuntu no muntu kota tena sayari kwaya